Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 12, kaji 24 kaw nna 26 du hkra. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, mam n hkyep gaw ga hta hkrat nna, n hten mat yang gaw, mam tum langai sha rai nga ai. Mam tum hten mat nna tu wa yang she, asi law law si wa ai. Tinang a dinghta asak hpe tsawra ai wa gaw, asak sum na ra ai. Ndai mungkan ga e tinang a asak hpe n dawng ai wa chyawm gaw, htani htana asak lu la na rai nga ai. Ngai hpe daw jau ai wa rai yang gaw, nye a hpang hkan nga ra ai. Ngai nga ai shara e nye a shangun ma mung nga na ra ai. Ngai hpe daw jau ai wa kadai rai tim, Wa gaw dai wa hpe shagrau na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Grik amyu sha ni nkau Yesu hpe mu mayu ma ai lam na chye lu ga ai. Jahtum jalai asak hpe myit mada nna, sak hkrung nga pra sa na matu, saw shaga ai chyum mungga nan rai nga ai. Wenyi lam yan hte seng ai, mai kaja ai lam ni a matu, akyu hpyi na matu, tinang a ra sharawng ai lam hpe koi gam kau nna, bai hkrung rawt ai Madu Yesu hte arau hkawm sa na matu, anhte yawng hpe saw shaga nga ai. Dinghpring anga nga ai prat hpe lu madu na matu, tinang a ra sharawng ai lam hpe ningdang kau ai. Bai, madu lu tawn da ai, rung rai ni a ntsa, myit marin ai lam ni n nga ai sha, dai sutgan ni hpe yawng a akyu a matu sung lang ai majaw, tinang a wenyi lam hpe hkye la na matu, lam matsun madun ya ai rai nga ai. Shing rai, chyoi pra ai wenyi a apu asi ni gaw, anhte a ra sharawng ai lam hpe ninghkap kau nna, lusha gam ai, mai kaja ai lam ni hta anhte shakut sa ai, bai ap nawng daw jau mayu ai, ndai lam ni gaw teng sha nan byin pru wa na sha rai nga ai. Dai zawn re ai, ap nawng daw jau mayu ai myit ni rawng nga yang chyu sha, anhte kaw e wenyi apu asi ni gaw tut e tu pru nga na sha rai nga ai law. Dai ni gaw, nawku hpung kaw nna san pra ai Lawrence a poi ninghtoi mung rai nga ai. Lawrence mying lu da ai ni yawng hpe ngwipyaw ai poi ninghtoi shani rai u ga ngu yawng hpe shakram dat lu nngai law.